No dikat agbalbaliw kayo. Gapu tipan nakapabaro, iisip nyo. Tapno, mapanitnikan nyo. Nuan niya, kinasayaat, amakay ayo, kin, naan-anay, apagayatan, ti Diyos. Ni Apostol Pablo kakabsat, napadasang na tinagbiag, nakasmag, kadagiti dagduma, nga namati, kinaputa yung Jesus, kadagito yung aldaw. Nagbiag, inalulubungan, saan nga sigod, nga simbrag, wano namati, kinangawat, kinaputa yung Jesus, no dikat isot maysa, nga mararamat kadagitoy nga aldaw. Iti panangidadanas, dagiti banbanag, nga aramidan, iti maysa anamati. Iso nga amuna kakabsat. Kat nagsao, kat kunana kanakwada. Agbalbaliw tayo. Agbalbaliw tayo. Dati panagbalbaliw, di panagbiag, di ito yung nalubong. Saan nga iso ti mangtag? Iti pagsayaatan, iti maysa at ako. Siyempre po na laitangal daw. Nagsao na Apostol Pablo kung na nagbalbaliw kayo. Idagdag na mga kasama. Ijay ruma kung na nagkalagitiyat tao. Rumban. Nada kayo kung na nagbalbaliw kayo. Nuapay nga kunak, ikastoy ko na nagtestimonyo isang wanan na. Lain bagana nga iso. Iti tao nga nang idadalas, karang itinamate, kat ijay ano pa nagpitan na, nga gayam ti tao nga saan pa'y nga nagbalbali. Awan kinkuana ni Apo tayo nga Isos. Iso nga kunana, kakabsat tinagayan, iti versikulo 1, iti na ito'y malibro ko na nagdawat at narod. Kada kayo, kakabsat, agapu ka nagiti kaasit ni Diyos, ipaayo nagiti magbagiyo, kas daton asibibiyag, nasantuan, kin makayayo iti Diyos, iso, nga, pagdayaw yo, ana espiritual. Dito'y nga makita tayo, nga di tao nga nabalbaliwan, ibagbagana, nga di bagi rumban, nga maipaay amay daton tinaputay ng Isos, tapnon iti kasta, pagdayaw na iti na espiritual. Isumad na tayo, iti na ito yung aldaw, ay ayatan na kapsat, nga mangidaydayaw, kinyaputa ng Isos, tatika po na, nakadwag yung pabagayang, itipyag tayo, adda, niyapo tayo, nga Iso Kristo, palakpakan tayo. Kat dito'y, kapsat kinalayan. Versikulo 9, iti na iti matang libro Roma ko na. Iti Astor. Iti versikulo 9 ko na natin Astor, kakapsat.
Ti ayat, awan kuma tulbot na. Guraan niyo tidakas, salamat matalyo, itiday ba? No ti Diyos, kat inayat na tayo. Kunati nang isuro, nga ti Diyos tinangpili, kada tayo. Kaya't na masaon, saan nga tayo tinangpili iti Diyos, no di kat ti Diyos tinangpili kada tayo, isu nga kunana kakapsat kinagayan, iti versikulo 9, ti ayat, awan kumati ulbud na, guraan yung tidakas, salimat matalyo, tigay ba? Kakapsat, kinagayan, iti na ito'y naldaw, rumbal, nga ti panagayat tayo, kinaputa yung may Kristo. Lukas ano ti panagayat na kada tayo nga iso tinangpili, tapnon at balin tayo nga anak, amay bilang kinkwana, kas na kumamat kayat tayo, kinaputa yung may Kristo, awan kumatulbod na, no dikat sa limat-matan tayo, itinaimba, nga iso, iingtad, ti Diyos kada tayo, nga niyapo tayo na si Kristo, imay, nga isulaan, iti pakaisalakanan, nga naitag anagan, dito ibaba, iti init. Iti versikulo 21, kuna na, ay natin nakapsa, asto iti babasa. Iti libro matang ti Roma, kapitulo 12, versikulo 21. Saan ka kumaababak? Iti dakes, no di kat abagang ti dakes, dapo, iti daimbag. Maray dayaw, nga po Diyos. Tagdatalgad, ngayon solo na Apostol Pablo, iti tao, nga isukat na babaliwan. Isu nga di mga kasaba, kunana, agbalbaliw kayo. Kat kunana kadakwada, saan kumaama, paabak tidakes, no dikat abagang tidakes, gapo itinayba. Di pangabak tidakes kakabsat, iso tinayba, agaramit ka tinayba. Taplon itikasta tidakes na umay, mangabak tinayba, no sika kat adakin ka, no lakit ni Kristo, iadda itibiyag mo, kaawatan na, kakabsat tinagayin, nga adda kinka, ijay, panaka, palbali. Isu nga kunan, Apostol Pablo, talagang itagaro nga, kailangan mga agbalbaliw kayo. Agbalbaliw kayo. Dahito'y kakabsat, tikinuna, na Apostol Pablo kanakwada, may panggap, hindi matulpuna, ang panagbalbaliw. Isu nga, iti versikulo 2, kakabsat, kinirayan, iti dahil mo ng libro Roma, kapitulo 12 ko na, kahit di kayo umabuloy, ito'y alubong, no di kayo agbalbaliw kayo, dapo, di pang nakapabaro, iisip kayo, tapno, mapaniknikan nyo, no anya tinasayaan, ang makaiayo, tingnan alay, apagayatan ni Apo Diyos. Panagbalbaliw. Tayo natin pagalagdag na Apostol Pablo. Tagagiti at tao mga taga-Roma, nakabsat kinagayan, panagbalbaliw. Tanuabay nga isuti may sa wanag at ang runaan. Ngayon pagalagdag na Apostol Pablo, makita na. Itibiyag ng at tao iti Roma, nga agda kadakwada, iti panagserbi, kadagiti ditusan, kinkastamat, ipanungsar, kinpanangaramat, itunag ti santuaryo ni Apo Diyos, pinagpalinda, nga iso ti paglakwat, kadagiti mapalinda nga ilako. Kat dahito'y abanag pinakita na Apostol Pablo,
kakabsat kinagayan, nga saan anay ba, nga aramid nagtataw nga taga-Roma, isu nga idi, nakita niya po tayo ng Jesus. Nagitibanbanag na inaramid na, nga pinagbalinda, nga pagsusukalan, paghinuman, pagsasalaan, anyapay abang panag, nga nailulupungan nga saan amayan nato, itinagbalinan nga anak ni Diyos anabang baliwan, kakabsat kinagayan, niya po tayo ng Jesus, iman, kinukuha na tipungtot kaya, kat kagito'y pinarwar na ina, kat kagito'y inbagana, nga saan ang may parbel, nga tipalay ki Diyos, nga pagdaydayawan, kat maramat ang mausar, nudikat adda cindaan, nga iso ang ay sagana, apaglatwan ng ibanbanag, akasapulan itinaw. Iso nga kinunana, Apostol Pablo, panagbagbalik, isungay tinaitoy ng aldaw, ay ayatan na kapsa. Kaputan ni Kristo, kat adda kada tayo, kat inawat tayo, nga nagbalinin, nga iso timangisalakan kada tayo, adda kuman kada tayo timakita, nga panagbagbalik. Tatlon itikasta, kakabsat kinagayan, apag isuraunay, dahito'y tarigagay, ni Apostol Pablo, ako nana, abakang tidakes, gapo itimbag, maraydayaw, ni Apo Diyos. Kapuna, kakabsat kinagayan, adda kada tayo, itibilig kin panakabalin, nulakit din, datayon nagkanak, nabalbaliwan. Sumaruno kakabsat, iti versikulo 3, iti dahil tinatang libro, Roma Kapitulo 12, versikulo 3 ko na nga. Tagapo, di parabor na itad kanya. Kunak, itonggal may sa kada kayo. Adi na kuma ipagaro, ipagpapan. Iti bagina, anangat nato, unay, ngam terpen na, apa nang ipagpapan. No digat at panunot, as si Papa kumbaba, as iti, rukod, ipamate, nga inted, ti Diyos itong dal maysa. Kalabsat, pinaramat na Apostol Pablo, dahito'y makunkuna, ako nagpakumbaba. Nga Apostol Pablo, iso tinaramat, nga kabusor na kitinamati, ili sa antay, anayanak, anabang baliwa. Ngam, ili tiyempo, nga adda kinkwanan, ti panagpakumbaba, inawat na niya po tayo ng Jesus. Isu nga nagsao ako nana, gayam di may sa mata, nga adda kinkwana ti panagpakumbaba, rumban, kakabsat tinagayan, nga titao, nga adda ni Kristo itibiyag na, rumban ang masapon, dayay balikas, nga panagpakumbaba. Iti Roma 13, versikulo 11 ko iti babasa ang kakabsat. Roma 13, versikulo 11 ko na. Kat, daitoy, idinto nga amuyo, di panawon nga iso, ti oras, di panagrinyo, iti turo. Kita, di pan nakaisalakan tayo, asibigan, ngam inidamo, anamati kayo. At nabalikas, na Apostol Pablo dito'y kakabsat. Panawanan, di panagring, numan pa iti nabinsan ng aldaw. Kat adda kada tayo, iti pan nakaturog, timpan nakailibay. Kapu ti awis kinayat, tinubong apagbibiyagan tayo. Daita ti kapuna kakabsat tinagayan, nuapay, nga datayo kat adda pa nakaturog tayo. Ngam adda, balikas na Apostol Pablo, ako na nga rumban,
nga agring tayo. Kat ito'y kumaapanagring tayo, ay ayadan na kapsat, at na kumakada tayo, kaya tayo paligtas at nagpakumbaba, kaapay, ay ayadan na kapsat, kinirayan, iti versikulo 12, kunana iti kastol, tira bini lumabasan, kat umasidag, tibigat, iwagsak tayong laro, dagit al-aramid tisipmat, kat ikapat tayo, iigam, dilawa. Alayatan, nakagadwang at kuna mamati. Itang nagring tayo, iti kalpasan, ti panakaturog tayo. Saan tayo nga kinanpansin, saan tayo nga kinitita, saan tayo nga pinanpanunot. Dagiti banbanat apag ribanan, iti may sa nga tao nga naparswad iti titaga, iso nga naiyarig tayo ang nakaturog. Ngam anya ti kinunan ni Apostol Pablo, ay ayakan na nabsat ti versikulo 12, iti kapitulo 3 ti Roma versikulo 12 kunana, nabsat tinagayan, iwagsak tayo, ngaro, dagiti aramid bisipnat, kat ikapat tayo, iti igam tilawa. Nung nagbiag tayo, talagitoy, akinasipnat na iso, iti mayataday, apagayatan tinubong apagtindagan tayo. Masapol nga ikatan tayo, masapol nga saan tayo naramidan, kat ikapat tayo kuma, iti igam tilawag, nga tilawag pangabsak, awan sakali, nusaham, nga niya po tayo may Kristo, gapuna, pangabsak, nga itinaytoy nga daw, at da kumakada tayo, di kinapakumbaba, kapman magunod tayo, tayo tiyabana, nga in tayo ikapat, tayo tilawa, nga iso, nga po tayo may Kristo, ang runaan, kalabsat, tinagayan, ibalikas ko na na Apostol Pablo, ang pakumbaba tayo. Amen. Iti, versikulo 13, iti lang ito yung matlayo na libro, kalabsat, tinagayan. Kapitulo 13, versikulo 13, iti Roma ko na namag na tayo. Sinadayaw, akas kiyal daw, saan nga kanagitirag-ragsak, analabas, pinbarbartag, saan nga iti, kinadirag, kinadagiti, kinadagas, saan nga kanagitirag-ronggaw, kinapay. Balikas na Apostol Pablo, ngano na tayo ngaraw, iti agda, ti kinapakumbaba. Ni Apostol Pablo ay dinagpalinan nga may isa nga anak ni Diyos. Agda kinkuana ti panagpakumbaba nga isu nga idikyempo ang mag-isang sango tadag iti Hudyos wano taga Roma kakabsat tinagayan ang moyo kakabsat kunana nagrigat iti maysa nga akman iti maysa nga anak kaya po Diyos. Kung pinanunod na, kayain bati na po tayo Jesus ako na nga ti tao, rumbal, nga agdakin, wana ti panagpakumbaba. Isot ka po na, kakabsat, tinagayan, pinanawan na, pinaybayan na, ti kalintigan, iti kasasad, iti panangiruper na, iti apag-iso nga panag, yung saan na nga pinanunot, nga isukat ikalintigan na, ludigat pinanunot na, iti nagpakumbaba, nga huray pa, na ikat ikalintigan na, nung nakastrag iti Roma, balgan din na panay kasaba, iti Panghilyo na putay may Kristo, apay kalapsat, saan da hindi nga pastragan, ni Pablo iti Roma, kati ang muda ni Pablo saan na Hudyo, ngam nagsaog at nagtimag at kunana may saat mo at kahudyo. Kakabsat tinagayan, nilanggag na Hudyo. May sugayang at may sa Hudyo, nagbudang da at pinastrek na. Kat inkasabana ni Aputay ng Jesus. Kat dahi ka nga panay kasabana, kakabsat tinagayan, kakadwag pinipapagayam,
nagragsak alalabas. Kinbarbarkat, saan nga iti kinagirre, kinkarag iti kinadakas, saan akarang iti ring-ringo, kinapat. Kalabsat kita ngayon, nagpakumbaba ni Apostol Pablo, kagtay lang na panagpakumbaba na, nagbaligi, pagkan di pa nagnana anadayaw isang wanan dari Jodyo, kat pinastrikta iti Roma, kat inbagana, may pangga, isurusuro, ni Apo tayo na. Kasta umangat, di ka sasaad kayo, ay ayagan nga kapsa. Kaya blikbot, iti managbiyak tayo, di kirabaw tinaga. At damang likbot na tayo, nagitibang banag anay yung bunga. Ngayon, magna kayo kuma at sidarayang, iti sangwanan dagitoy at at tao, taplon iti kasta, makita na, nga adda kada tayo, di pinapakumbaba, nga nagbalinin, nga anak, nga Apo tayo, nga Iso Kristo. Sumyan tayo, teksto tayo, iti Kapilo 12, iti Roma, versikulo 6, pastoy, bumabasa, kakapsat, pinagayan. Versikulo 6, Roma 12, versikulo 6, una natin pastoy. Kahit idinto nga adaan tayo, kadagiti talunggading nga nagduduma, nga kas kadagiti talunggading dagiti nagduma, kas ti parabor, ana itod kada tayo. No ti parabor ana itod kada tayo, no talong kaling ti pammadto, agi bato ka. Kuma, kas iti rokod, iti pamati. Kakapsat, kinkagayan. Inyari ni Apostol Pablo, nga ti maysa na tao, binukol, dagiti nagduduma, aparte, ibagi. Mata, labaya, yan, ima, saka. Kat dagitoy, kabsat kita ngayon, nagduduma, iti talong gading nga naitod kanakwara. Ti mata, ti talong gading nga naitod kanakwara, iso ti mangkita, ti dalan. Kat ti talong gading magpisaka, iso ti mangipag natibagay. Kat ti agong, isumat ti mangangot, kadagiti banbanag, na pangruman kinsaan. Kastamat ti labayag, isudag dungag, kastamat ti ima. Ngam dagitoy kakapsa, ilagayon, nga talong gading anaitad, kada tayo nga tattao, kunana, no mamagto, iti naitad at talong gading kinka, agipagto ka, dahil dati ka naman na Apostol Pablo, no, kita talong galing nga naitid ka, kat mamagto, agipagto ka. Una na, kat, agipagto ka. Dahil dati kinunana, isungay tila ito'y nga daw, ay ayadon at absat, nagduduma. Ki, awatan tayo, aparabo. Nagduduma, yawatin kayo aparabo. Kunana, ti versikulo 7, Roma 12 kapito, versikulo 7 kuna, no kinaministro, ipay tayo, dagiti magbagi tayo, ang ministro. No sika, kat ministro ka, hey, agisuro ka, pascal, agisuro ka, kat no manursuro ka, agisuro ka. Saan nga dayjay, saan nga naikan ti talong galing ti agisuro, at talaga nga mali, saan nga balansin mga kaibigan. Isong nga dito'y, kakabsat tinagayan,
kakadwa kin papalayan, iti versikulo 8, kunana, numamagbaga ka, ang sinita, talganam ang magbaga. Nyapa iti kunana ito, aramidem kuma, timangted, numanangted ka, aramidem day ka, numanangted ka, aramidem day ka. Kat aramidem kuma, iti parabor, anakem. Yan. Kaya't na nga sa wen, pusaren, kahit ang parabor, iti panunod mo, nga ti panangtod mo, at gapu di takaw lang ti puso, ang maipaay, nga sagot mo, ijay pangtidam, gapu ta iso, tinaitad, at alang talunggading din ka. Napati ko na agturan, kin mangituran. Kaya't na nga sa wun kalapsat kinagayon. Isungan sita, kat naiktan ka titalunggading, nga sumrag iti politika. Kaya tayo, tagdakan kaman tayo, nga kaya't nati sumangaw, nga agawad, itiray tayo ng barangay, sapay, kalapsat kinagayon. Tulungan tayo na, tadag ito'y nagigarapap na nga naitod nga talong galing tibukod na mabagi amarik nada isot kapuna kakapsat kinagayon nga adda dito'y abinin sa binsa na Apostol Pablo bet kunana no manangaasi ka aramidem kuma asirada ko no sigad at adapusong ang manangaasi kadagiti tao ang makasako aramidem kuma nga daan dirag-o tapuso tatlon inikasta kalapsat kinagayon dagitoy nga nagduduma anaitad nga awatan nga parabor yung sa nga tao kalapsat kinagadwa at dagitoy ang nabinsa-binsa diin baga ni Apostol Pablo nga inawat na kinapo tayo nga Iso Kristo. Iso nga kunana iti versikulo 19 mauni na ito ti ayat awan kumatulbod na buraan nyo tidagas sa limot-mutan nyo tinaybag iti na ito yung aldaw kakapsat tinagayan sapay kada tayo kumadag itanak ti Diyos nga pudno nga agbalbali kinkastamat nila tayo kat agbalbali tayo at dakuma kada tayo tininapakumbaba may katlo ko na natapnon awatan tayo dagiti nagduduma aparabor na isong ay paay nga po Diyos ka na kayo kakapsat nila ngayon ina ito'y naldaw pudno kuma nga na tayo dagiti anak ni Diyos nga nabalbaliwan kat nabalbaliwan tayo at pakumbaba tayo kat nagpakumbaba tayo awatan tayo di parabor kat araminin tayo nga usaren apara apakay dayawan ya po Diyos kay Diyos kumang bendisyon iti sa una, iti na ito yung aldaw na iba ang bigat ay ayat din ang kakapsan.